Sè partama, mojhi bân asokkor, alhamdulillah, dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon namen rassa bhunga, pèrak, kombhirâ è dâlem atè bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, è nalèka mèreng bahwa bulân kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ampon para' dâtengnga. Bân è nalèka maso' dâ' bulân Molod, kaulâ bân panjhennengngan andi' rassa bhunga sè ta' èghâressa è nalèka mangghi kabhunga'an-kabhunga'an sè laèn. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala rassa lebur, rassa bhunga ka'dinto èsabâ' è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Samoghâ'â èjâgâ terros sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â rassa lebur, rassa bhunga atas kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhâddhiyâ jembatan untuk kaulâ bân panjhennengngan bisa akompol paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, areng-sareng bân Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bân alhamdulillah, bângaseppo kaulâ bân panjhennengngan, para ru-ghuru kaulâ bân panjhennengngan ngajhâri bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan mengapresiasikan otabâ menggambarkan kapèrakna abâ' atas kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalabân abâdâ'âghi acara molodhân sè èssèna molaè dâri awal sampè' akhèr parkara-parkara sè èkaridhoè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, maos suratul Fatihah, ghânjhârân èatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marè panèka maos Barzanji sè èssèna ngalem mang-nèmang Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marè panèka jâgâ kabbhi untuk ngormat kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pas èlanjuttaghi kalabân sakadâr asadhâka dâri towan roma. Marè panèka ètotop kalabân Fatihah. Marè panèka bujâr. Masya Allah. Sadhâjâna dâri awal sampè' akhèr, parkara-parkara sè èkaridhoè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa dalilla? Tanto para ulama bânnya' andi' dalil. Tatapè dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ka'dissa, untuk alaksana'aghi molod ka'dinto ta' bhuto ka dalil sahih. Ta' bhuto ka dalil sahih. Sakalipun bâdâ dalil-dalil sè sahih sè nganjurraghi kaulâ bân panjhennengngan pèrak atas kalahiran Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatapè dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki, sanyatana ta' bhuto ka dalil sahih untuk abâdâ'âghi acara molod. Ponapa sè èkabhuto? Atè sè bersè. Atè sè bârâs. Atè sè bârâs ka'dinto sè èbhutoaghi. Apa-napa? Hanya orèng sè ta' bârâs atèna, hanya orèng sè collèng atèna, hanya orèng sè tèpès imanna, hanya orèng sè kotor atèna, orèng sè ta' ghellem maddhângaghi kapèraghân atas kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapè bilâ orèng bhunga atas kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi, bân kabhunga'anna ghellâ' èghâmbhârraghi kalabân abâdâ'âghi acara molodhân, makompol bhâlâ tatangghâ, mang-nèmang Kanjeng Nabi, lem-ngalem Ghustè Kanjeng Nabi, marè panèka sakadâr sadhâka'an èparèngaghi ka sè hadir, ka'dinto tanto bhârâng-bhârâng sè èkaleburi, bahkan èkabhângghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terbukti, kabhuktè bahwa roh Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir dâ' majlis-majlis sè ampon èkaonèngè bi' Ghustè Kanjeng Nabi bahwa majlis ka'dinto ètarèma amalla bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi towan roma sè abâdâ'âghi acara molodhân èmondhuttaghi dâri rajhekkè arta sè palèng bersè. Marè panèka atèna betul-betul lillahi ta'ala, kèng terro maddhângaghi Kapèra'na abâ' attas kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, hal nga' panèka biyasana èrabuin bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya dhâri kotor atè kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa. Ta' bisa nèngalè Kanjeng Nabi. Dâ' remma sè bisa nèngalè Kanjeng Nabi, jhâ' mata èghuna'aghi ma'siyat. Atè èghuna'aghi ma'siyat. Bhâdhân èghuna'aghi ma'siyat. Dâ' remma sè bisa nèngalè nur Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapè manabi orèng-orèng sè bersè atè, para auliya ka'dissa' nèngalè ka Ghustè Kanjeng Nabi. È nalèka Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto rabu ka sèttong majlis sè bâdâ'âghi acara molodhân, nèngalè mereka. Akadhi sè terjadi ka, carèta'aghi bahwa Kè Abdul Hamid Pasuruan. Kè Abdul Hamid Pasuruan ka'dinto bâdâ tangghâl khusus Kè Abdul Hamid nangghâ' molod besar-besaran. Nangghâ' acara molod besar-besaran, sè èonjhâng para kèyaè, para ulama dhâri man-ka'dimman ka'dissa'. Nah, suatu ketika, Kè Abdul Hamid ka'dinto è bâkto mahallul qiyam, lagi Kè Abdul Hamid alongghu è tengnga majlis ka'dinto, dhâddhi para kèyaè alèngker sapanèka para hadirin, lagi Kè Abdul Hamid, è kananna bâdâ Kè As'ad, è kacèrra bâdâ Kè Ahmad Siddiq Jember ka'dissa'. È kanan bân kacèrra. È bâkto mahallul qiyam, "Sallallahu ala Muhammad," rèng-orèng manjheng kabbhi, Kè Abdul Hamid ka'dinto ta' bisa manjheng. Ghun karo la molar-molar, molar-molar. Èngghi. Saamponna acara bhujâr ta' èngghi, akhèrra èparèksanè bi' Kè As'ad. Èparèksanè, "Kè Abdul Hamid, apa-napa ajunan ma' ta' noro' jâgâ? È bâkto mahallul qiyam ajunan ma' ta' jâgâ?" Iyâ, akhèrra dhâbuna Kè Abdul Hamid, "Dâ' remma engko' sè jâgâ jârèya Kanjeng Nabi jhâ' alongghu è tangadâ'ân. Ghustè Kanjeng Nabi alongghu è tangadâ'ân, dâ' remma engko' sè jâgâ." Sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi orèng-orèng nga' beliau nèngalè Kanjeng Nabi hadir napa bhunten nèngalè. Èngghi. Manabi kaulâ bân sampèyan kan ta' bisa abhidhâ'aghi. Kemma sè èhadiri Kanjeng Nabi, kemma sè ta' èhadiri. Sungguh rasa padâ engko' ajâm kon nong-ngonong. Allah.